igrači na Vardar. Evo možnost da odime napred Felipe. Ima dvajca pred sebe protivnički igrači, pred nego je Konate. Felipe, penal za Vardar! Evo možnost da dojdeme do presvrt. Uporen, uspešen Felipe iznudi penal. Kakva radost na tribinite na stadionot Mladost. I golema šansa da dojdeme do vodstvo od 2-1. Pogledajte, Felipe protiv dvajca i iznudi prekršok za najstroga kazna. Ušte jednaš ovaj moment po koji sudijata od Ukrajina Žabčenko nemaše druga opcija osven da pokaže na belata točka. Felipe ke go izvede penalot oči v oči so Viland. Felipe ima gol! Vodi Vardar! Barsegja!